teman-teman otomotiver sekalian yang saya cintai, semoga selalu mendapatkan bimbingan dan restu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Teman-teman otomotiver sekalian, kalau kemarin-kemarin kita banyak membahas soal mobil-mobil terbaru yang akan segera keluar di Indonesia, namun hari ini saya bersama dengan Abang Pak Haji Sahrir. Pak Haji Sahrir, dia pemilik jual beli mobil bekas Tasya, Bang ya? Tasya mobil di Kota Bengkulu yang berada di Jalan Merapi Raya Kota Bengkulu. Nah, teman-teman, ini merupakan salah satu semacam dealer mobil jual beli mobil bekas yang cukup besar di Kota Bengkulu. Nah, hari ini kita akan bicara soal harga mobil-mobil bekas yang tentunya masih cukup diidolakan oleh masyarakat Indonesia dan juga masyarakat Bengkulu. Kita akan lihat nanti beberapa unit, beberapa mobil, dan kita juga akan tanya kepada Pak Haji Sahrir berapa saja harganya, dan saya yakin harga tersebut akan sangat terjangkau oleh masyarakat Bengkulu. Selamat menikmati. Nah, teman-teman, kita akan lihat beberapa unit stoknya Pak Haji Sahrir. Kita mulai dari mana ini, Pak Haji? Dari mobil ini, Xenia 2007. Ini Xenia 2007, teman-teman. Harga 70 juta. Dengan harganya berapa, Pak Haji? 70 juta rupiah. 70 juta rupiah. Tahun 2007 ya? Ya. Bisa dilihat, Pak Haji, di dalamnya. Ini Kalaupun seandainya semua bersih, siap pakai. ini kondisi mobilnya tahun 2007, semua masih, saya lihat dashboard masih cukup mengkilat. Kemudian jok masih jok kulit, sudah jok kulit. Bisa di ini, Pak, Hidupin ya. hidupin. Coba dihidupin. Oke. Pokoknya garansi mesin 2 bulan. Garansi mesin 2 bulan. Mesin 2 bulan. Free ganti oli sekali. Oke, free ganti oli sekali. Ya. Kemudian sudah mencapai jarak tempuh 353.000. Ya. Ya. Ini satu dengan harga berapa tadi, Pak Haji? 70 juta saja. 70 juta saja. Xenia tahun Tahun 2007. 2007. Satu lagi, teman-teman, Karimun tahun 2012. Dibanderol berapa ini, Pak Haji? 65 juta saja. 65 juta saja. Dikasih jual murah. Dikasih jual murah, kata Pak Haji. Karimun tahun 2012. Dengan jarak tempuh sudah berapa ini, Pak Haji? Ya, tempuh sekitar, kita lihat ini speedometer. Ya, kita lihat speedometernya. Oke. 98.000. Baru 98.000, teman-teman. 2012. Barang jamin 2000 berapa, Pak? 2012. 12. Ini jalannya kayaknya jarang jalan. Beda dengan mobil saya yang dibeli tahun 2015. Tapi udah ratusan kilometer jarak tempuhnya. Ya. AC cukup oke. Bagus. Kemudian Garansi mesin 2 bulan. garansi mesin 2 bulan, Pak Haji ya? Free ganti oli. Free ganti oli. Ya, dengan harga murah. Jok sudah kulit juga. Kulit ya. Oke. Kemudian ini kondisi di dalamnya dengan harga 65 juta saja. Tahun 2012. Tahun 2012. Murah meriah. Irit murah meriah, Pak ya. Daripada naik motor. Ya, hujanan, Pak ya. Hujanan. Jadi bisa kredit, angsurannya cuma 1 jutaan. 1 jutaan angsurannya. 1 jutaan. DP-nya berapa nih, Pak? DP 25-an, 20. 25-20. Ya. Kalau Xenia tadi DP-nya berapa? Bisa 20. Bisa 20. 15, Angsurannya? bisa 2 jutaan. 2 jutaan. Wah, ringan sekali. Sangat ringan sekali. Baik, berikutnya Pak Haji, apa lagi nih? Yang harganya masih di bawah 100. Ini di bawah 100. Ini 2018. Ini 2018 Astra Sigra. Yang 1000 cc, tipenya M. Tipe M. Ini dikasih 95 juta. Berapa ini, Pak Haji? 95 juta. 95 juta. 2018. 2018. Kita lihat cek jarak tempuhnya ya. Ya, jarak tempuhnya 18.000. Baru 18.000. Wow. Ya. Ya, ini juga ini ya free ganti oli. Garansi mesin tetap 2 bulan. Garansi mesin tetap 2 bulan. Ya. Oke. Teman-teman, di sini sepertinya mobilnya masih muda-muda semua nih. Dengan harga berapa tadi, Pak Haji? 95 juta saja. 95 juta saja. Kalau seandainya mau diangsur, DP-nya berapa? DP-nya 20 juta. 20 juta bisa. Cicilan lebih kurang Cicilan kurang lebih 2 jutaan. 2 jutaan ya? 2 jutaan. Oke, ini Sigra dengan tipe M 1000 cc. Nah, sedan Baleno. Ada juga 2008. Vios.
Vios Pak ya? Bukan Baleno situ saja. Oh ini berapa ini Pak kalau Vios? Kalau ini Vios saya kasih di 110 saja. Vios 110 saja? 2012. Ya. Itu brand Viosnya. Barang oke, dibandingnya. Kita lihat Sangat bagus, pakai kepala cabang bank. dengan desain setir yang udah cukup modern. Kemudian AC memang masih manual. Bisa dicek Pak ininya. Dengan jarak tempuh sudah menempuh berapa jarak tempuhnya itu Pak? Ini 55.000. 55.000. Ya. Wow. 55.000. Tahun berapa tadi ini Pak? 2012. 2012. 55.000. Ah, sorry. Ini Ayla Ayla tahun 2018, 2018 Pak ya? 2017, 2017 85 saja. 85 juta. 85 saja. Oke. Ini belum dilap, ini lagi. Ya, masih dicuci oleh teman-teman Ya. di sini. Mesin juga dijamin 2 bulan. Mesin dijamin. 1 kali juga. Oke. Kredit. Ah, Jarak tempuh Pak? jarak tempuhnya baru 39.000. Oke. 39.000. Ya. Ini Baleno tahun berapa Pak Haji? 2008. 2008. Ya. Berapa di nego Pak Haji? Yang angka di 80-an. 80-an juta. 80-an juta saja. 2008 teman-teman. Sudah model baru. Di belakangnya sudah model baru, mesinnya sudah model baru. Model baru. Oke. Bak BD sudah. Sudah. Kemudian jarak tempuhnya berapa Pak ya? Jarak tempuhnya 137.000. 137.000. Ya. Oke. Dengan desain ya sudah cukup modern. Cukup terawat mobilnya Pak ya? Sangat terawat. Cukup terawat. Oke. 80-an. 80 jutaan. Ya ini juga ini 100 jutaan. 100 jutaan ini Pak ya? Ya. Bentar, Pak. Harga 100 jutaan. 100 jutaan. Bisa diskon di Karimu 100 juta. tipe mobil Pak? Di mobil ini mobil Suzuki Grand Vitara Grand Vitara yang 2000 cc. 2000 cc. 24 Oh ya 2400 cc Pak ya? 20 cc. 95 juta saja. 95 juta ya. Dikasih. Murah-murah. Oke, kita lihat dalamnya. Ya. Kondisinya lagi dalam tuh. Ya, sudah matic Pak ya? Ya. Sudah matic, kemudian lagi untuk audio visualnya juga sudah ada. Jok juga sudah kulit semua. Kemudian di bagian tengah juga sudah jok sudah kulit. Bagasi sudah cukup luas teman-teman. Murah meriah. Murah meriah nih kata Pak Haji. Ya. Pak Haji, Murah. kira-kira ini fasilitasnya apa aja? Fasilitas ini komplit. Power steering, AC, power window, ini sudah lengkap. Kalau Alga aslinya baru mahal ini. Ya. Dulu sangat mewah dulu. Iya, betul. Sekarang disesuaikan lah Betul. dengan umurnya. Dengan umur. Tapi tetap masih bisa dipacu dong Pak ya? Oh siap. Ya, ini. meski Siap tua tapi menempuh. tidak lelah. Tidak lelah. Baik. Dan juga dia tidak kalah sama yang muda-muda. Pak Haji, apa nih keunggulan kita membeli di showroom? Nah, kalau di showroom itu yang jelas kualitasnya terjaga, surat terjaga. Kalau terjadi ada permasalahan dengan surat-surat, uang kembali full tanpa dipotong seperak pun. Oke. Itu Kalau seandainya kredit ini kreditnya kemana? kredit kita bisa Adira, BCA, Auto, Oh, lengkap. leasing lengkap. Semua leasing kita bisa? Konsumennya mau kemana? Silahkan. Oke, siap. Nah teman-teman otomotiver sekalian, ini merupakan jalan di Kota Bengkulu yang namanya adalah Jalan Tebeng dan Sawah Lebar. Ini merupakan tempat banyak dijualnya mobil-mobil bekas. Nah bagi teman-teman sekalian yang ingin membeli mobil bekas, jangan segan untuk gas saja ke tempat ini. Oke, semoga berguna dan salam otomotif.